Selamat pagi. Ini kami jalan-jalan mancing sama Bang Ipar di Paluh Tiung Pkl.Berandan. Selamat menonton ya kawan-kawan. Ada jumpa paluh yang keluar ya. Belok sini. Sini. Goreng. Ikan apa Bang? Kan tanda. Oh, tanda tompel. Tompel. Ada tanda tompel. Oke. Ya, oke. Karena tanda tompel. Wah, tanda juga, tompel juga ya. Tompel. Ya, sip. Oke. Wah, kerapu. Wah, gerapu. Gerapu apa tuh? Kerapu apa nih? kerapu Iya. Ini apa harimau? macan. Macan. Kerapu macan. Dah, Oke. cantik, mantap. Kasar itu. Aku punya nggak disentuh-sentuh. Ikan duri. Besarnya sih mana? Wah, lumayan. Cakap merah, Bang. Oh, siakap merah ini ya? Iya, cakap merah. Oh, Nah, ini kan ikan keting. mantap. Oke. Ya. Strike. Iya, tompel lagi. Strike lagi. Tapi kecil ini kan emang kayak. Kecil ya? Oh, ikan tompel lagi, Bang. Ah, tompel. Baby tompel. Baby tompel. Strike. Kan kapas. Iya, kapas. Kapas. Oke. Oh, nanti kena layak apa narik ya? Apa? Strike. Banyak? Strike. Hah? Belum dapat deh. Isi apa? Medium. Wah, ikan kekek, Bang. Anak ikan kekek. Apa kapas itu ya? Bukan. Ikan kekek. Oh, Anaknya. Tuh
tukang jual foto. Sambil menunggu dimakan merokok dulu. Smoke. Yes. Ketua dapat pari-pari. Ntar dulu, kita apakan dulu ekornya. Sini, Bang. Ikan berbahaya. Sepertinya ikan kapas-kapas lagi. Kapas-kapas. Anak kapas-kapas. Baby. Baby. Strike. Oh. Oh, kasar. Kapas-kapas. Agak lumayan ini. Lilis. Gitulah dulu kawan-kawan. Sudah sore mau pulang. Inilah kami dapat hasil mancing tadi nih. Ya adalah sedikit. Nggak biasa mancing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.